Tuni jingvai thupi diu hi Christian hinkhoa dinga kitilkhouna manlutah kasei nomin, Psalm number 37na, chang 1na patna chang 5 chen gei kahin sim ding ahi. Psalm number 37, chang 1na pat chang 5 kahin sim ding ahi. I thupi diu hi Pakai jenga kingaijin, thilpha bolin. Na, Pakai jenga kingaijin, thilpha bolin. Ale, Pathen thu simdohna nei ute. Migiloute jeh in nang le nang lungkham kisa hih in. Thil dihlou bolte umchan jong thangset da. Ajeh chu amaho khu hampa banga goplha loi diu, hamhing na-eng banga pullha a gop loi ding ahiuve. Chang 3, Pakai jenga kingaijin, thilpha bolin. Chutile gamsunga chengin atin lungmonga na um ding ahi. Chang 4, Pakaiya kipah thanomin, chutile aman na lungthima na deichan na peh ding ahi. Chang 5, na lampi Pakai jenga lhunglut in, ama jenga kingaijin, aman na bolpeh nante. Pathen in athuhing ibonchauva din athah tah in phatthei eiboh peh tauhen. Amen tivo. Na thipbeh buh uleh kahung kicha jin, ahinglou ngen ngen nahi uvam kahin ti jin. Thangvah pumin taona chomcha hung nei inge. Vang le ham phatthei tincheng kamu nau ka Pau hung jing Pathen. Hiche leiset hi boina le thina, kana, maona gam ahi bouvin, nachate ho vannoi leiset boina le lungjin lungdonna ho toh neichom khen uva, ka khopi sung uva dah gin ngeilou ginglouva, khong gin ngeilou jong ginglouva, thugin lagin ngeilou jong jalouva, nachate lungmong le lhamonga navan ana kivah thei neikoi jeh un namin kathangvah uve. Tuni jingvai hin Pakai, Pakai jenga kingaijin thilpha bolin tia, nachate nalungdei bol thei dinga nikho le phat neipeh uva, nanatong dinga lhatsa kahiuva, avela na-o neijahsah kit jeh un namin kathangvah e. Nang kalah uva speaker ahung pang kit o, Pakai. Councillor le hiche camp director le camp committee nahung kisungjom peh din kataove. Nu le pate, nungah gollhang chate ho, nathu ngai dinga hung ahiuvin, helun in imacha kape theipon. Nathu suhing inlang, namite ama ama ngaichat, ama ama hina dungjui umna mun cheh a nangin houlimpi din kataove. Pakai, tuni jingkah a kahinkho uva suhmil theilou jingvai nikho eisohpeh kit diuvin kataove. Kataona eihuhhing ka Pakai deitah Nazareth Jesu Christa minin neisanpeh uvin. Amen. Houbung mite ho, Psalm 37 hi kaneo a kana baihat, chang 1 na pat chang 5 hi ana hitai. Pathen na kahin toh kum phabep jouvin, hiche Pathen thu Bible hi kasim tengle Pathen in achombeh a thil tamtah eihoupina kamu mu jengin. Hichun igam Christian hinkhoa kitilkhouna dinga kalungchanga, kei jong eitil mama le tahsan chate hinkhoa eisuhat mama uva hidingin kalunga akilang jingin. Hichun tusun in Pakai jenga kingaijin, thilpha bolin. Chang 1 isim nau chu ve nai le, migiloute jeh in nang le nang lungkham kisa hih in. Na. Migiloute jeh in nang le nang lungkham kisa hih in. Kei vang kana lungkham mama jeng in ahi. Ipi ham itile vannoi leiset ivet nai le ka inkote, midih, midih iti sanga migilou tamtah phatthei chang namu diu ahi. Pathen in migiloute phatthei abohna ajeh chu jan hin kasei tai na. Avel a seida tange, point thum ham, point li ham khat kasei. Michonse Pathen ipi dinga phatthei aboh ham ti kana sei tai. Manipur ichennau khutphang thimip cha sunga hin nave nai le, ei tribal iti diu ham, ei mi iti diu ham, thinglhang mi. Tribal lah a jong aha tribal pen. Hijong leu hen, ivangphat nau hi ja lah a ja ti thei chu Christian ihi tauve. Chuteng le, vangpha kakisah dan dan hi eimite hi, hou hi cheh cheh jongle, Pathen dihtah, houkha nam mite ina hiu hi, ivangpha uve, Pathen thangvah in umhen. Leiya Pathen tam jeng jongle, ipau khat mai vana aume, tia la isah ji bang u chun. Leiset a hin Pathen hi a million, a million ti thei Pathen mihem in anei in. Ahivangin Pathen jouse lah a Pathen, Pakai jouse lah a Pakai, Pathen dihtah neikha nam mite ina hiuvin. Ahivangin tulai ilungai gel le, pohnat um kit chu, i Pathen u hi Pathen dihtah ahin. Ihou u Pathen hi Pathen dihtah ahin. Amavang, ihou dan u hi adihlou atam val behseh jeh hin, ivangse uve ti jong kasei be kit nom ahi. Ihou u Pathen hi Pathen dihtah ahin, ahivang, ihou dan u adihlou jeh in, tamtah adihlou jeh in. Ivet tengle, khatvei vei jongle, i Pathen hou u hi, ole, adihlou Pathen hou hiuvam ti thei khopma, hindan tamtah seithei ding aumin. Kum ni masang chun, KBC houbung khat na camp eikou uvin. Hijong chu, ahoubung mite kigon hilou. Area, iti seida, area committee hon agonpeh u khat ahi. KBC hon Gambi, kati Gambi Lamka hon agonpeh u houbung khat ahi. Ajeh chu amaho le amaho kipo theilou. Lamkai kilhen jongle, lhakhat lhani kalpo theilou. Hijeh chun Gambi ho chun, alha lha a lamkai kiltai kilha kilha uva, kum lhunga pupi diuva um ahi. Amaho koma chun eikou uvin. Kalhun jan a hitia kasei, sopite. Tuchung nangho koma kahung hi, seinom tampi umle tujan in ken thil kasei masat pen nom chu hiche ahi. Min ahou hi adampin, min ahou hi akiletsahpin, min ahou hi ahinpin, min ahou hi amonpin. Kavet vet le, tuna nangho koma kahung houbung mite, na Pathen hou hi nagentheipi behseh jeng uvin, hichun ngadoh tauvin, Christian hi ngauvin lang, Hindu najop diu ham, Muslim najop diu, nangho hithei penpen khat jop tauvin tia kahung sol nahiuve, kati ahi. Min a Pathen hou adampi a, akipahpi a, ahinpi a, amonpi a, akithang-atpi ahi. Nangho na Pathen hou nagentheipi behseh jong, ngatauvin tia kahung jol nahiuve kati chu. Kikhen a chun houbung lamkai a ana pang ji ho, upa mi ni ahungin. Hello. Pathen in eingaidam hen. Na thusei chun lainatah a na thusei chun kalungthim a hin Pathen in naseina khel lama tamtah eidonbut kahen. Pathen in eingaidam hen. Kahina kamuchen behseh jenge. Hiche seh seh thucheng jong chu kei a ding alhingset in tin kakoi mai jenge ti chu Pathen thangvah hen na. Eimite Pathen dihtah neite, tahsan haote, tahsan detloute. Eimite tahsan haote, tahsan detloute. Mang jong tahsan. Doi kungpu jong tahsan. Pathen jong tahsan komkom. Maibi jong atahsan kit. Maiba jong tahsan kit. Mi khat ahung dammo le masapen pen a local committee ho chairman pu lamkainan taona mang dinga pastor pu lamkainan kikou ve ta. Adam vah louva, doctor a ni vei thum vei chi a hung dam talouva ahile, tahsan, amasapen a chu Pathen tahsan tho chu. Ni vei ham thum vei ham check up ache jouva chu atahsan hung kikhel ahi ta. Hung houlim intin, aloi khat chu hung kihoulim in, ahile, Chongboi chu iti na ong, kahe tahih e. Lamka hung kikou a taona hung kimang a, doctor la ni vei thum vei check up kiche ta, phachom mong mong lou. Agol ngaitah pa, agol ngaitah nu chun hin sei tave ta, hilou chu Chongboi nu khu ngai ta ding ti mo. Mi jah a vang chu kamo sei sei nom a. Kamu dan a hi abesi um hile kilom e. Na. Adammo chu abesi chu, o, chom chom besah be be hi tange, na tha pai ding ta chu. Adammo chu abesi a, chu chunga nangin khat na koi be kit le ni hi ta chu kati. Kholai langin abol e, khonah langin, khoto langin. Gamtin gamtang kati. Doctor louva dam hih inte. Koktah a ipui lou le ti. Na lim lim toh. Koktah langa pan jou hih inte, lilong a pa hilou le. Itahsan u chu koktah langa lengtou a, lilong langa phei che kit na. Kakching a pa hilou le ti. Kangpokpi langa khun Toribari katiu khat ma chu. Toribari a nu khu. Na. Kasei nom chu ipi ham tile tahsan haote, tahsan detloute. I Pathen u hi, Pathen thu hi ha hetna het sanga, ha sia seithem sanga, Pathen hi hatah a tahsan hon athilbol theina amu ahi. Hallelujah. Hatah a tahsan hon Pathen loupina amu. Eiho vang, itahsan jong hi kilong lele jin tin. Ithil ahung man jongle, iginmo chu la ni le thum hi a. Kamit tah khut tah kamat lou vanga, kakisei le, fel lou ding chu. Mo a, kamo seidoh nom lou thu hi a. Chuta einoise mong mong le, ana kihet na ve ta, maibi kaga doh ding. Aga doh le, ipi pi ahin vet u, alim jong ahin mu kit u hi. Ahi mong mong e ati kit. Kasei nom pen chu ka inkote. Eimite tahsan haote ihiuve. Hichen chun nga tange. Tulai vang vang hi o, tahsan ding tam cheh cheh jing na. Abang kha loi tulai kha e. Bible jong itahsan kit ta ihiuve. Gaothu, vision. Hichenu chu thi intin, ni 25 kathin, O, Pakai vantil khat eipui jin tin. Damun a eipui ti kavet na le kaden, pastor ho tamtah um inte. Houbung lamkai ho jong tampi tah kamu intin, ati. Van gam a chun eipui in kavet na ahile, ginchat lou lou khosunga, mi chonse penpen ana gel ho cha chu ana um intin. Kagel le, O Pathen, katao le Pathen, nang umden thei pon nate, nakinungle kit na chu chu nagasei ding ati, ati uve. Hiche ho chu abung achang um le umlou le abon a tahsan a. Bible hi ipi kisei ham ti agel lou. Vision chu tahsan ding, tahsan lou ding kati hilou, ka inkote kasei nom chu. Mi khat in vision anei a, mi khat in gao amu le, apepa Pathen toh amunu kikah a koi mai u, chuchu nang jui ding ahipoi. Nang le kei kingah na ding chu hiche ahi ti kasei got e. Hallelujah. Pathen in haikhum, Pathen lekhabu a thu kisun chengse chu kihilna ding, kiphona ding, kipuijangna ding, chonphat kisinsahna ding ahi. Hallelujah. Hiche o Pathen thu hi. Mi khat gao a nang kingah in kati got bou chu. Mi vision a nang chen kati got lou pi, ken ijui dinga Pathen eipeh hiche ahi. Christa, Pathen haikhum, Pathen lekhabu hi ijui ding ahi. Khai, hilang chen chunga kit tang kate. Ahile, migilou jong leiset chunga phatthei chang thei ahile na, Manipur a ichennau khutphang tibep cha sunga ini ve na ahile, Pathen dihtah hou lou, thingphung songphung hou, nisa pou, lhathah pou hou le, gul hou pou le, majang leng musel hou pou le, khongnang phung hou ho pou, phatthei chang jo uva, jip le kal hoi jo uva, in thupi jo, damthei jo uva, lekha them thei jo uva, hat jong hat thei jo, min jong min pha uva, nati lou na. Leiset chung ve timo. Ahile, Pathen dihtah kahou ve ti ho ipi dinga igenthei jo u ham? Kei nikhat kalhase ahi. Nikhat nalhase kha ve. Kei nikhat kalhase ahi. Pathen na kitong. Suitcase langa kichoi, langa sakhao khat kakipoh. Phai sunga traffic point lah a khu. Gari ta langa khu ta kapel le, ta kapel le, kalhai le le, ka suitcase puma ka gari ka ot le le, kaloite khat car a hung khat eina mu chu. Program a kiche. Phone in bol intin. Kade na briefcase toh, na bag toh, traffic point a gari kah lah lah a, nalhai koi le le chu kavet le. Hung toh intin, break dance nathip tuh lheh jing e an. Kalunghang a. Break dance thip le thip lou se, kei tuni chu kalhase e katin. Itira nang penpen nalhase ham? Pathen jong, Pathen dihtah jong hou jong hilou. Lim semthu hou ho pou hi banga nomsa tah. O, hinkho aman uva. Kei Pathen dihtah hou, Pathen lhachapu kakenga, mi gari pelmo hila. Jukham la kihi ngal lou lon le le a, traffic point a kalhai le kagel le, Pathen chunga kalhase mong mong e kati. Kasei got chu. Leiset chunga hin Pathen dihtah kahou e ti laiya, iti dan a, eiho genthei hahsat tampi to jiu ham o, ilang chu chuti tari kit tante. Ahivang i Bible ivet na le, migilou jong Pathen phatthei aboh e. Ahivangin migilou te phatthei chan hi, ipi toh tekah e, hampa toh tekah. Hallelujah. Hampa kiti chu March, April lah le hung podoh uvin tin, hung khang tel tel uvin tin, June, July, August, September, October, tua hi kum lhung lailou a tai suh kum kit diu hita ho hampa ho hi na. Tui chap ni lhum kei jong le chun cha ho khang hi ve tau, suh kum diu ta chu. Halbor a thum sung jong le chun, laiya ho khu golha diu ta chu. Ajeh chu, amaho dinga akhantou phat u kichai kit ta, tai gop la kit ding ti. Dihlou a. Hampa chu khang teltel intin. May, June, July lah a chu nupi hon, honna lho vale na phun, aphun sese se chun, gamoi se hampa jong hibanga khang ahi, natiuva. Tuia phatna dingin tao tao jong la chun khang kit ahi ve ta. Hampa hi hung khang teltel uvin tin, chomlou kah a hung kem lha kit diu ta. Migilou phatthei chan chu chu e, asot poi, tina ahi. Ahile, kasei nom chu hiche ahi ka inkote. Pathen chate dinga tunin migiloute phatthei chan hi lungkham hih. Bijang hoi nahet phah diu ba ha, kani kiti khu najah khah uve. Hang. Kani najah khah uva. Hilai tah a kani hoiya nalah uva nahet khah u ham. Alei bolna ding la um hih in. Thinglhang gam iche le tulai pohnat um mama chu igam a kani atam, atam val in. Kani bol ho jeh a kasei chu sopite, kani lei bol hih uvin, kani nabol popo le ka thum naphah thotho diu ahi. Kani bol ho, ka thum naphah thotho diu ahi. Kache le igam tulai mun khat a houbung khat a chun deacon ho kilol uva chu. Houbung assembly kilolna. Ahithei le ho Christian ihiuvin kani bol dau te tiu le. Mipi hon ano tuntun uva phale sel houin jong isah diu ahi. Houin a dinga sum hoiya kihol ding. Insung a chu la don ding um kit intin atiuva. Ahile akilol ite seiva jolou phat ahile houbung deacon board ho, KBC hon deacon board kati chu. Local committee ho na. Lamkai a pa chowkidar a pat a houbung chairman chan in vang bol dau te atiu le. Hichu chu assembly a nana hung kinop tu. Mipi dinga an phal u ta. Kum kim jong lhing nailouvin houbung chowkidar pu hung ki resign ta. Lamkai ho local committee ho che uva sopi kum khat beh na pu le itiam na ngah ding jong le. Tam khat beh pu lang ti la ngah ding jong ngah tan. Ahi pi le jani vel ta na kilheng doh ta na ki resign ding chu amel se. Pathen anga hung themmo na kichan lou ham. Assembly anga hung themmo na kichan ding chu le mati le. Ka ngah chu ka ngah ahi jenge, seitam hih vo. Nei pansah ung leu chun ka ngah. Nei ngahsah ung leu chun ka ngah ahi jenge, ka ngah chu ka ngah ahi jenge, seitam hih vo. Ipi mong mong na lhasetna, na lungnop mona, na thoh lel um ham tile. Adang umlou, na hon ba. Houbung a chowkidar a pat a houbung chairman geijin, kani abol theilou ding nati uva. Lhakhat na 100 200 kasan a, asang 10 asang 100 man bol louva chu iti hinkho kaman ding. Nomo seiuvin ka ngah ahi ti. Ahile, aphai, angahsah tauve. Ahin bol a le akhohna lut lut ti da, aphatna lut lut ti da ma chun, midang a sanga hung pha kit na hi akani chu. Alei lai tah chu hung dinga, o, hibang thil mantam. Eimi kho thinglhang a houbung khat a kache le, chu kasei kageldoh khat mi. Nupi ho kholai lenga hung uvin. Oja pu, Naga gal a chu ithi gam ding lai tah uva Pathen koma katao tao uva le Pathen in keiho khu a dinga kihinsona dinga muchi phatah khat eipeh u chu kani ahi ati. Kathi gam ding lai tah katao tao uva le hiche Pathen in eipeh u ahi ati chu. Vu henu. Ahile nathi lou diu tah chu la na tua chu kati le. Hilou ahi pu. Khatvei vang chu kihingdoh ahitai. Khatvei vang chu hingdoh dan uva kigel uve. Ahile kasei gu chu ipi ham tile tapa chun angah ta. Abol a le phatho dan hi midang a sanga. Ajong chu phat jong le bol, bol thim thim in la phat jong pha thim thim in o, apha iseo ti da te, chuti le pha dia, akhohna lolo na, alei lai a hung dinga. Mi ho jah jah dinga chu ibang thil mantam 10,000 100,000 man. Houbung lam kon hiche aga kham uva. 100 200 lo a houbung chowkidar a eikoi uva, hiche ngahsah ding eigo, koima hiche masanga ding jou ding. Atia, mi jat jat a eng eng a ham a chu. Ahinla ti. Ipi hung ti ham, ahin bol bol le hung lolhing tho dan chu. Apo chu khatvei aga pu, aga juh le. Ijam khat ahin kichoh ti ahung kile chu gangtah a. Ajinu le anu kipapana ding ahin bol a. Kong jong apah um ahin choh, khon jong apah um ahin choh. Numei hoi apah um popo le kipah u ja na. Bel jong apah um ahin choh, pon jong apah um ahin choh. Kive ve le lupna jong chu apah um a kichoh jong kahe. Bi in a cheng pa chun gangtah a tin ahin kikhu le. O, ajinu le anu jong chun pha ahin sah tho dan ta chu. Ahile cha chu lungna chim kit talou. Mi a loi le gol ho alah a kin a gangtah a apo kin ahile. Akhohna lou lon Dimapur a hung kiman e. NSCN hon ahin man uvin. Lha phabep ahin hen uvin, seisei le nahetdoh mai thei uve. Eimi hi tam jong kitam hih in. Atin mui le vai ahin goi u chu. Akhut tin mui le vai hi ahin goi uva. Melse tah a in a hung kile. Ahung dohna dinga chu apan adam laiya ana dalhahpeh phailei neo khat toh meithal khat adalhahpeh chu. Hichu chu anu le a inneipin achapa a inneipu lhatna dinga chu ajuh lhon a aga lhatdoh. Soi khat ahin kikai chu, tukal hiche kabol kit na le kachungthu koiman asei talou ding ti khat ahin kikaisah. Ahung lhun lhun in houbung lamkai chu, sopi, hei sum le pai in business vangse jongle chu, amavang Pathen in angailu e, ajeh chu ve, nahinkho Pathen in nakoipeh le navangphai. Kisuhdihna dinga Pathen in phat pha nape tile, thipbeh a angai a, anunga chu kitom lah a kipan kit e. Loi le pai ahung tamtah alah kit na apu ahile ahin man kit tauve. Koiman athu seithei talou. Kum ni masanga chun asei thei thei ti mai utin kum jam khat jouva chun agu uvin. Aga nunglhat kit ule kilomin nung chu kanung mu naipon, kaumnau kinai jong ahipoi. Ahile kasei pen chu ka inkote ho, migiloute phatthei chan kiti hi aga na gang. Chutia alou jong kichai ta, apan adalhahpeh ameithal kichai a, aman akilamdoh abongchal jura chu ajuh a. Anu toh a inneipin bat tampi ahol lhonin, goi thei thei agoiyin kum ni masang chun aga nung ladoh nana uvin. Ahivangin bat akoi tulai pa hile alujang geiya bat anei tan. Ajeh chu apoh cheng cheng ama chunga bona kingam nalai. Ahinkhoa asahdoh ding jong hilou. Ipi ti dam kahethei hi chen chu ngange. Ahile kasei pen chu kalah gu chu ka inkote, migiloute phatthei chan hi hampa toh katekah ahi. Kei tekah hilou, i Bible uvin asei e. Tuna kasei nom hi lang chu hipon, hiche hibouve. Pathen chate, tuna tilkhouna thua kasei nom chu ipi ham itile, Pakai jenga kingaijin, thilpha bolin, chutile gamsunga chengin, tin lungmonga na um ding ahi. Kapengthah tai ti sese khut ga dom ute. Kei jong. Na. Kei Pathen cha kahi ti sese dom vo. Kicha thim thim kit chu. Kidom le jo le. Ipi ham khat hin se khum kit uvin ten. Koi ta, koi ta le. Kipa mi. Pathen thangvah mi. ECA Christa houbung Bijang, Pakai jalin, kapengthah tai tia Pakai anga khutdom ngam houbung ihiuve, Pathen thangvah in um hen, kakipah e houbung mite. Mun khat khat na houbung mite, kapengthah tai tia khutdom o tile adom lou kiu se. Kapengthah poi ti hon dom vo tile dom lou. Pengthah le pengthah lou kikah lah a kaum e ti hon dom un tile dom kit lou. Lungdon um a. Pathen kathang, kapengthah tai ta, Christa le houbung anga khotdom ngam chu Pakai jal in kakipapi kati chu Pathen loupina kasei a. Ala kasei nom khat mai. Tuni pengthah tah a ipi dinga, pengthah tah a ipi dinga rapture hung lhun ding nagel le nadipchah ji aham? Kapengthah tai ta, leiset kichai ding agel le alungkham kit. Thi ding agel le, ole ba, i kati de o. Rapture hung lhun ding agel le, hung hen lang ei la hih le, jachat aum tave. Alungboi kit. Pengthah chu la kigel tho. Na pengthah poi ti jong le nom lou, kapengthah e o japu e lun. Ahile pengthah hitai ipi dinga nahiti kipa mo ham? Mi pengthah hetna sign, mi pengthah dihtah in anei khatna, thi lungmonna nei e. Hallelujah. Ipi dinga thi lungmonna nanei lou? Mi pengthah ho hin thi lungmonna anei uva, helu ni thi thu nei dong leu chun, iti nagel am nei ti leu chun, hei Pakai ngailu umtah houbung mite, thi ding kakicha poi, ahivangin thi ding kaki-it jep nalai je, kei deilhenna hile. Ipi dinga naki-it ham? Pakai na katoh nom nalai je. Amen. Anina kaji kacha ding kahin nom e. Kapa le kanu ding kahin nom nalai je. Ahilouva le Christa le houbunga dinga katoh nom tampi um e. Pathen loupina dingin. Amen. Ju kalhah lel jeh a kahin got lou pi. Bang khat loi kithi le beri la kichep thei tapon tin, o japu. Beri chep hoi van gam a kikoi le genthei diu dan. Ahung thah di company la um tapon tin. Kei tulai kalungdon ahi. Ichaten papa, papa eiti a, nahko a, meikhu a kichep chep jeng kiti hi, chihna lut le hile. Nangol le bultuh thei in ngol in lang, nachih le man thei in. Beri chep ho ve le, anahko a kichem u vai chu. Imacha dang abol lou chu. Aval u jong ahi he. Chem un tin lang. Nahko a kichem mong mong hi. Kichepna di jong nahet lou ham kati chu. Ichaten papa, papa eiti a, ei nahko a meikhu a kichem chem. Chusang chun malbol kichoh uvin lang, Pa Minthang pa, phaten pang o. Nemneilhing pa, phaten pang o. Hoineilhing pa, najao da. Dam jong nadam jo ding, sum jong lut mo jo ding, exercise pha jo. Inahko a meikhu a kichem mo. Gari ho khu la mi thao ne, machine hi a, aha khut chana mi ha na he kati. Nang naha khut chana man mo, che che ana um a. Jang khat ichep jou tile me be ana min thei le phakit dia. Jang ni kachep doh le tun me tam amin tan, jang thum na kachep le bu jong min de tina jong umlou. Ichunga bu bel sun na thei jong hilou. Na. Chihna lut lou ahi chu. Akilom mo da. Khuthe thu a. Pathen in mem hi meikhu chep da sem lou hi. Doctor in ja nom lou pi na. Gari khu la mi thao ne, machine a. A meikhu um dia chu, a company ten meikhu long asem piu. Pathen in mihem a meikhu long asem lou. Ipi jeh ham tile meikhu chep dinga agon lou ahi. Meikhu chep dinga agon hile Pathen alanga along khat akoi. Alo, alang ham khat a. Alo, achung lang ham khat a ta khat kitung tou dina. Um di chu. Achi meikhu long dan a. Mun khat a chi thu kasei le, itahsa u Pathen in theng kati le, upa khat in akale lama hung pa, oya pu nasei chu dih mong mong e. Itahsa u Pathen in theng in, chilai common room a, chilang kitchen he, ti kit e. Ama lah dan jong chu jat chum be. Adan chu chi meikhu long hi tina dan a la chu. Lang hi kitchen ahi. Na thi na kham bep se ni ki. Nuijat um dan. Ama la dan. Na, lungdon tho. He nu. Nute jong hi. Ipi ham khat mom louva hi thei lou. Mom louva nahi thei lou mong mong uva le bongsa phe kg 1 kichoh ta. Kihah go mun lang nasakha va kipoh ta va. Gari chunga hal khat loi lha vin lang heng lut leu chun. Hapta khat mom jong leu chun se hih ve ta. Tui jong tui jo. Na dam jong na dam jo di chu. Ata khaini a raja sa janam khat mom un tin. Achil a kho jot jot, vatot e thah banga kho jot jot un tin. Ningset um a. Ka seinom pen ka inkote ve ti mu vo le. Pakai jeng kingai. Thilpha bol in. Inkoteu BCI ho khu na, nava Believer Church of India kiti ho khu na. Houbung kiloikhomna min khat um khu la na. BCI ti ho khu. Believer Church ho khun camp a eikou uvin tin. Ka pachatna tah khat ma chu ahouin uva che le. Akeng chot jouse abona houin veranda a khu adalhah u chu. Keng kivalut uva chu. Thengset houin. Hindu te chonna toh jong kilou. Ahivanga amaho chonna khel la chu hijongle, alah u hijongle, ahoi e kati chu. Houin jat a abol. Ahivang ken kasei sopite, Pathen houna in theng jat a in nabol uvin kakipapi uve. Pathen houna in theng jat a nabol uva, Pathen Lhagao Theng chenna in theng, natahsa nasuhboh le, i Pakai nachunga alung a-oi dih poi. Amen. Pathen houna in theng jat a ibol uva, Pathen Lhagao Theng chenna in theng na itahsau jalou tah iman le Pakai alung alhai dih poi kati chu. Hijongle, tuni lang chan chun ngang hi, Satan jong hi, tulai hi khoh mong mong vang hita chu. Chonset pun dan kavet le kei kapengthah masa beri kachep chu amin Fatal Beri kiti chu ahat tuh dan eu jet le kilom chu. Fatal Beri kiti. Fatal Beri jouva chu Jong Beri kiti khat hung min tin. Jong Beri bana chu Ngao Beri kiti, ngao lim khat um a chu. Chu Mantu Beri, Wills, Cigarette, Panama, tulai chu filter jong um ta e, chep tho filter. Ta Moreh langa kona khat um khu amin ipa, Seili ati vam. Ichep le sauthim masanga sun kha dih dih khat me ta. Sauthim be. Phat nalai hi leiset um be le, jote anu vin alengkova put apao chela tova chep di. Chep lou lou kaleng kham val te ti di khat hi na. Hung umdoh vah di ta chu, len cheh cheh. Chilai a ken kana het chu khaini kahet na, khaini bana hi chonset apun dan mom tho seh seh khaini bana. Raja, Sajan, ipi pi na, talap na. Hilou hai, talap. Phai hi talap naneh chu. Talap naneh a phat nalai talap bana hung soh di pai kichat mai chu. Talap bana hung soh di khu ipi soh dem ti kagel le, dalap kiti khat hung soh di. Ane jouse mo dat lap lap na. Insung jong kihou thei ta hi ve tau chu. Nabon uva namo dat lap lap diu. Ta talap naneh na kihou thei nalai u chu pha. Hung soh be be di chu. Dep leu vai. Satan jong atu a be kisem tu ta. Ju jong koiman ju ti te he tulai, Mister Ju, Miss Khaini, Sopipa Raja. Atu a be ho. Sanju Supari ho. Na, anu lampa Dendrite kiti ho. Atama tam jing. Eon tu le be ni bang hama akisem tu chai ta. Ahi jong le. Tunin kasei nom chu ka inkote Pakai jenga kingai in thilpha bol in ti kasei nom e. Koi ham tulai leiset chunga lungmong pen? Ipi dinga Pathen cha kahi tai nati, kapengthah tai nati a, napengthah tile nakipana chu ga geldoh tile. Napengthahna nakipana chu, he pa, pengthah neile he nu, nungah gollhang naote chate ho, pengthah dihtah neile, napengthah nikhoa nakipana sumil pon nati, tuna kipa talou le, nalung avang lhangai jing thotho vin nati ti kasei nom e. Amen. Ipengthah til lai chun, aloupi pen, hallelujah, tile, ikhut jong hina, khut beh jong hi kisihna chu o, abona kijah mai jing, kavachoi jui, Emmanuel, tile, kapa neocha nu khat hung pengthah a, aloupi pen asao chu min, aloupi pen atile, hitia khut abeh chu. Ama chu kipah val a, aloupi pen atile, avela ho kiho jah jah lhai. Aloi ho lungdong, naval behseh nang, nakoma kiding theilou ti. Hoiya kaval dong hibang kakipah a, ati jing. Min anuisat chu ama chu nuilou ahi chu. Kipah val hi chu, mitsing a lam dup dup a, akhut neisun hina abona ajah a abeh chu. Dih chu la. Tua eiho kipana pen hoilai ham? Bijangte tua nakipana pen u hi. Houin sung hilou pi. Bijang versus M Songgel Youth Club. Ball ahin peh uva Bijang ten Songgel te lama ahin hoi nai thim le. Heu Thangpui! Khut jong khai, akeng bai jouse jong kichom a, khutna jouse nabeh u chu la. Nakhosih jong nasuhmil leu. Na TB ve jong nasuhmil jeng. Na. Inatna jouse kipah val chu. Navela ho nalhoh kha, mi lunghang kit nalai. Naval behseh nang. Mi nalhoh kha nahet lou ham te. Hoiya, kaval dong hibang kakipah a, ti teitei. Kasei nom pen chu, napengthah nikhoa nakipana pen chu ipi ham? Eihuhhingpu Christa a, Jesu Christa a ikipah lai chun, Pathen thangvahna jong ichim pon, nataona jong mitlhi sen angai ti jong ngailou ahi. Angailutnan, nakipanan, Pakai phatna, Pathen lungsetna, simjou louvin, nasimin, naseiyin, nataovin. Lai jong chu o, khai khut beh mai lou mitsing vil vel intin. Anom tah ve o khai. Leiset sumil a, Christa jal a, ikinepnau chunglam kinepnan eisuhhing a. Lam diu diu a umte, leilam natna le vaichat gentheina te jeh a, kigelse chom talouva, Christa jal a ichan thilpha ho jal a, Pakai a ilungmon ikipah uva, ilam dip dip lai nageldoh ding katahsan e. Amen. Kiphal tah a Pakai in nakipeh lai chun, khut jong abon in abeng a, keng lam dip dip in. Ala kikhel lou, nang natahsan hung kem deu ta, nahung lhahdah phat na, ala kikhel lou, nang nakikhel ta. Tila, aloupi pen chu. Aloupi pen, hilai kikamat pan ahi ta chu. Hallelujah. Hilou na. Hijong chu hat ho nalai chu, hat thim thim nalai chu. Nahung kum suh be kit na hile. Aloupi pen, hallelujah. Achat chu lhom cheh cheh jing ahi ta chu. Hiche sanga chu nahung kum suh be kit na hile. Ala kikhel lou. Aloupi pen, hallelujah. Houin a iti la sah phat de gu na. Kavachoi ji Emmanuel, window jong asuh theng dom. Vachoina le lalna jouse. Ala chu aloupi pen alungthim a houin sah phat di bou gel. Lhagao lam um talou chu o. Houin nakai le napenthah til a, houin nakai le amasang penpen nadel a. Nakipa ding lhasam diudiu ta, houin lang til a amasa penpen delte, delnu delpan jong, houin kai, kailou phamo achaina, anung lam diudiu nahin chu ta, hung jong hung nukhah diu ta, achai chaina chu houin kai, akai nukhah pen, ajam masa pen in napang kit e. Anunung ngaito le kikhen teng le akimasa ji. John chih bung 1 na hung jao ta. Khai ka inkote kasei nom chu ipi ham ve. Ipi dinga Pathen la hing hijat in eisuhhing jou lou hitam? Pathen thu hing hijat in eisuhhing jou lou hitam? Ikipana teu, huhhing chan le khu ikipana teu hoilanga um gam a, Rachel kiti jong le ipi dinga nadih min tung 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 ta, ipi dinga nakichat jia. Thi ding nagel le ipi dinga nalungmong thei lou. Houin jenga ipi dinga nakipana bei ahi tantem. Sopite, Pakai a kingai a, thilpha nabol ding tamtah bol talouva, bol lou ding tamtah nabol kit tah ji ahi. Amen. Kei eihinga kanu kaneo lai a ana thi tan. Kanu mel jong kahepon. Kahung let deu jou hin Pathen in nu athah eipeuvin. Ahile, kanu thah a kona kanao amasapen chu kei don ding hita. Kanu le kapa nikhat lou kon gon tin boi, kanun, nanaopa te nadon in lang. Nilhah lang teng le bu nahon ding, bu jong kihon kha nailou hin tin, ahon ding dan eihil chu. Anchang hi kong khat na tetohsa koi. Me jong hon ding sese, pocha khat na koidoh. Chi lhah ding kham a koi. Lhah khel khan ding, malchang a si boh a koi tha. Chua mebel, atui hichen khu nasun ding, nasun aso phat le, naso ma nalhah ding. Hichen an pha pha nadop lhah ding ti hi chu, bol khel khan nata ha hilai eihil tho chu. Bu jong anchang hijat khu nalhah ding. Tai nahei ding, hichen gei nanheidoh phat le, mi chilai chu mi thing kiti ana. Hichen gei vel khat vel ni nanheidoh phat le, min ding cha chu nana dop doh ta ding. Apang nana not ding ati chu o. Nanaopa te nana don ding boi, nahet nam ti le hinge. Kasei nabol a, nanaopa ten don a bu nahon a, ve ta o. Phatecha me nana hon a, kahung lhun ti le, mithai kachohpeh ding. Tulai mithai ti le chapang ho anui ja bep siu. Thinglhang a kei ipi choma kum tam kahi lou vang a chu ei chapan peh na mithai kiti le vanleng sanga thupi a kigel chu. Mithai sun nilhum kei chu mithai, mithai, mithai. Chuti gin gin jing. Kimu kha be lou. Ahile, kanun hita sei chun nga le pha dia. Kapan ipi sei a. Nanu sei chun he nam. Nangai lou va ahile. Nilhah le mol naneh ding. Pasal ho prize vang hi li nai chu. Mol naneh ding. Kanu le kapa kondoh ta lou jong lhung. Ina kona kimu mang pan pan phai achi hon lou jong lhung nai sa hi ve. Kaloi mi ni hung vahlut ni. Gophel thum ahin choi hon. Sakhao pi khat ahi sailichang ati ho dimset ahin pu hon. Ngo vacha ga kah mu te ati chu. Ka insah u chun lingnang lentah hon phai khat min tin anoi chu namset a kasuhtheng uva vacha hi nai cha cha kikap lhah ji chu. Na insah uva khu vacha hi kap diu. Amithai mi kisumil lou hi a chu keina kanun tuna nao don dinga eikoi a. Kahung doh lou ding kati le. As. Na mi mo te e sorry ve to. Anom ne ve ta nanao chu. Ahijongle achang ngai ti kidalhah dong. Sorry in ti. Nangho insah iga kap diu. Ikap lhah lhah chu sun nilhum a nangho ina ikigo diu hi. Avacha kimu nailou kigo dinga kahung kilol lhah u ti. Katha hung nom ti. Kigo ding ati chu. Ahile kei jong chun kaga thuphat thim nalai a, gophel bon kinei lou kati le, thum kan choi hoi namu lou. Sailichang la um lou va kati le, kati chipa pi angol thim e, Sakha va kan poi kihop diu, kap diu. Kap la sun nil man hoi na kigo diu. Ahile, kanao ilo diu ta ong. Lang chu dalha tunga kem chalanga hu kichop lha diu chu, ana um na ve ta. Ahile kata, kanao mu lou kah chu kem chalanga kache uva. Sun nilhum a vacha kakap um le, kigoda kilol lha ten sun nilhum a khatcha kikap lha talou. Kadel del u le, kakhojin kon u ta. Nisa lhum ta. Kahung king khang e. Henu, kanao la. Kiche o, kiche o, nanao ngen nagel a ta hin nung no hon ta. Nang la a kona kahung. Kavet le nisa lhum ta, kanu kapa hung lungtei di ta hila. Gal a kavet le, ka in u hi, nang la kona ipa po la khat, ni, thum, anga na ham khat chu kiho in. Jang pen a in u kilhai lut ngam talou, ol ol a kagep. Tai kaga gep gep mai le, kaloite khat in hin mu chu. E, napan na. Mol khat a choi in tin naho le le jing hin ti ve to. Chubanga kicha sa sa in kive chu. Napan mol a choi naho le le an ti ti. Kaden, kithidoh le ilung hi jing. Gamjang a kile di le kile ngam talou, in che le kiche ngam talou. Ol ol a tai kache, che. In lang chu kanai deu deu le kapan, kemcha kaga, kempu mai kapa dinga chu kamu chu. In mu chu, kate boi. Hung loi loi jo, kahung lhun hon ta chu nanu jong, napa kahung hon te boi, hung loi loi ta tile. Kiphalam khop set le chu. Imacha seilou. Kempu ma chu kimol khat a choi in tin, thip be cha. Thip be cha eijap chu khat te ho. Eivo sanga na hi chu. Ana e, avet ha e. Kei jong hi, umchan a kikhel lou le tuni vang hi, neh tui di tai ta. Man se deh duh a kache ta chu. Man se deh duh a. Kache chu kapan eijep chu. Nilhah an kaneh vang a hoiya um ham kahet lou. Ka imut jong chu, kapan eijepna chu kaha kaval a, ka imut na jong chu kakinuh nuh jing. Ajinga kanun. Hiche nia chu kapa koma ima kisei ngam, kanu koma kihoulim ngam talou ta chu, ina chu thip ving ving a ta chu, jana ka imut, ajinga kanun boi. Seina ngailou vale napan navoh jite ken nom kasah ji lou chu la. Ipi a bana nao nana dalha a. Ina toh di kisei khatcha bol louva na um tuni vang ana sumil hite o boi. Tilou napan navoh jia kei nom kasa poi ti chu. Hengi hengi kati. Apotdoh doh lhon a jan hi a teni chu hung kit lhon a. Ami jan hi kithoh khop set ta. Jan ha teni chu kikilhep lhahsah talou chu ka kiong katah pan tengin tin chuni vang chu kajo ta chu. Koi vacha kah ma che ma la mi kithoh khop set a chu. Kanu le kapa lou lhung hih lai ve ta. Kakipat ahi te. Gangtah a tui kakhai. Bel jouse kasundim. Konglen jouse kasundim. Melheng jouse jong kathal dimset. Khon ho jong kasun dimset kit. Ka inu chu chipeh lhung hin tin, tui a kisung jong la khoh lou. Let the thua kathal chai kei. Donna di jong um chom talou, abon a dima kakoi. Mei kan ti, bubel kan sun, mebel kan sun, bu kan hon, gangtah a kihon min ta. Kahon min jou jou a nisa kavet le, sun jong hi nailou. Kalhaidoh in tin, lou lampi kavet, kanu le kapa chu, ahung gei hon tave, ahung hon nailou di ba. As, ahung gei hon tave, piong an bol den ngai kati, kachuti nga lel kit, kalut kit, kabu hon, kame hon, kaga tep, kahung lhaidoh kit, kalut a kaga tep kit, kahung doh kit, sun nilhum a, bu tep toh kanu le kapa hung kal chu kachuti ve. Nilhah lama, kabu vum sena kihon chu nilhah langa tong kit jing. Kameo jong themcha khat bou mata chu. Beipai di ta. Kanu le kapa la hung talou. Neo lai an kihon chu nahet soh kei di. Kitep, kitep jing. Nilhah kona kanun Thing a hin pui intin leitol a hin selha kaja. Kadet henu le hepa hung ti ta kalhai. Boi, an nahon ta. Sona kahon ta chu. Kakipah dan. Ahile, ahung lut chu, kanun, katui kha en le. Kati, tui nakhai hemo boi, ta kakhai nge dong. Henu, bel nasun dim se, kong ho jong nasun dim ong. Melheng ho gege a nakoi. Ipi a bu ne diu tang ati le, as, kinuimo hel jeng kipah val chu na. Anui ji jong kihe talou. Kanao ta gollhang tave, ai. Bu nahon min ta na te ka hosona hon min ta chu. Aga vet le. Bu nane hon tai ma ta. Hoiya kane hon dong. Ahile iti ong. Me jong lhom cha khat bou mai la ta. Sot tah kahon ja lhom a. Bu chung jong la. Tong ahi la ta. Kanao vin ane chu la. Kei tep ni lhum kei chu kanao ka. Ava kanu lunghang lou chu ka kata. Agollhang mong mong ati chu kaden, chinia kanu le kapa koma, umchan nom dan a kamo, agenda bihel a kamo, nui, nui jeng. Angol thim toh kilo ta chu kihong chu. Nom kisa val chu. Bol, ka inkote. Kanu le kapan eidalhah masanga, ahung kit kah hon a bol dinga asei sese, bol louva thil chom beh a kana kisah lel ni chun kapa kanu hung lhun ding kavet le kave ngam pon. Hichu kachan ding, kathoh di tamtah mai chu. Ajinga bol dinga asei sese, aboncha hung masang hon a kabol chai keiya. Asei lhon lou. Leitol jong kana thih ngim sen in tin ahile. Kanu hung lhun chu akipah ding china kanu le kapa koma um chu. Sopite. Ipen thah nikho a vangam ilha ngai a inopsah bang chu. Hibang chu kahi jenge kiti le kasei val lou di chu. Nom kasah dan dan chu. Ve, pengthah tah ipi dinga nakipah lou ham? Ipi dinga kapengthah tai natia, i Pakai hung kal nangah lel lou ham? Ipi dinga i Pakai vahchoina nathanom thei ji lou, kapengthah tai nati jouva. Pakai in keima naho ding mun sema che ding kahi. Keima kahung kit na, keima umna nom thei ding, keima naho kahung pui ding nahiu ti pa chun. O, tuni vana kal a hung kit na, eiho puiya hung kit ding ti hela chu la. Ahile ipi dinga tuna, ahung kit ding i Pakai i ngah jing lai uva, kipah le thanom a hinkho iman thei ji lou ham? Ama toh kimu ding ipi dinga i thanom thei lou ham? Ajeh chu, nacha kahi, iti jou nunga, bol dinga eidalhah pi, bol louva, ana mo um thim thim uvin ati lou pi chu. Ahung kit kah a bol ding, houbung hi toh di tamtah Pakai in eidalhah piu chu. Amen. Houin la nakai tapon. Pung ginga nakijah mosa. Maicham la nalhaso kit tan. Hinkho theng la nalhaso kit tan. Neh lou di tampi na kibol u tampi nabol kit tan. Pakai kingai thilpha bol sanga chun, Pathen lungdei sumil a nangma tahsa nopsahna dinga bol lou bol ma nabol kit tai nahile, nakipana hoi bei tultul jing ahi chu adih nai mo? I Pakai hung ding igel le, vangam nung iga thanop ji vanga, kimuto ding igel teng le, ilungthim a iki-oimona tama tam um ji hila. Lungmonna kiti hi, imetui man, ibutui man, inop man, ivon hoi man a kilungmong ahipoi. Lungmonna le kipana kiti hoiya kona namu di? Nachonna, nathilbol, nanatoh in napeh ding ahi. Amen. Agu a thilse bolte agu in alungkham un. Lhangphong a thilse bolte lhangphong in alungkham ui. Agu a thilpha bolte agu a jong kipah uva, lhangphong a jong kipah u. Lhangphong a thilpha bolte lhangphong a jong kipah uva, agu a jong kipah uve. Hallelujah. David in agu a mi ji toh jon chun, agu in alungkham in, kachonset kamai a lang jing ati thotho hi. Akan in agu a, o la lou ding gal thil ana chom chun, agu in ana lungkham thotho hi. Dih ai. Hichun tunin igam hi ivet teng le, pengthah tampi pi dinga ikipanau bei ji hita. Nabol di tamtah nabol tapon, nabol lou di tamtah nabol a. Naneh di tamtah ne talou, ne lou di tampi nane. Nachonna ding achon talou, chon louna ding tampi ichon ta. Ichena ding ache lou, ache lou di mun tampi iche jing lai chun, ahung kit ding i Pakai toh kimuto ding, ilunga thanopna lhom deu deu hila. Kiphatlamna tam cheh cheh. Pakai toh kimuto ti ho, pastor pu mu jongle, ipengthah tila pastor pu kadei, kakipah val ding. Chomkhat jouva pastor pu namu le, na speaker pu, na councillor pa namu, pastor pu nge. Pakai jong ti ta pastor pu toh nakitoh got jongle, lampel langa napel chu la. Ajeh chu ipi ham itile, nabol lou di tampi nabol kit tai tina hilou. Ka inkote, Pakai jenga kingaiyin thilpha bolin. Chutile gamsunga chengte lungmonga, houin sunga, houbunga koi ham akipah pen. Amel hoi penpen kipah ham hilou pi. Koi ham akipah pen hi, Pakai a kingaiya thilpha bol minu, Pakai kingai thilpha bol mipa, Pakai kingai thilpha bol nungah gollhang, hichu chu, o, Pakai houbunga kipah penpen ho ahiuve. Hallelujah. Manchah, gal manchah tamtah nei jeh a lungmon ding hile, sepai ho khu lungmong diu. Thingnoi ho jong lungmong ding. Ahivang gal manchah pha pha nei jeh a, leiset chunga koimacha alung among poi. Manchah pha nachoi tam chan a, nakigin tam ngai ahi bouve. Dih ahi mo? Helun hi, hoilai um jongle lungmong ahi. Thi jongle lungmong ahi. Ipi nei lungmon sah ham, ipi pi manchah kakipoh ahi. Chi, ahem pen. Adang polou. Ahivang ka Pathen lungset a kei chu lungmong mo lou hoiya um jongleng. Thi jongleng lungmong ding, accident a thi jongle lungmong ding, natna thi jongle lungmong ding. Umdan chu, khat touvin helkhel ana kap lih jongle lungmong thotho ding chu. Amen. Ipi jeh inem? Mimo bilbel jongleng kajo kham a Pakai kingai thilpha kabol jeh in kei kichat umlou leiset chunga. Kokta khat nahin pohsuh jou langa kona. Gih lheh e. Kokta khat nahin pohsuh le. Kokta nahet uva. Kokta khat nahin pohsuh le. Jou langa kona. Lampia sepai ho namu chu. Tung. Tu, tu, tung, tu, tu, tung, tung. Anai chana chu. Hilanga hi non cheh cheh jeng chu. Ajeh chu napoh chu adihlou khat um e ti nahi chu. Amen. Dih a. Pakai kingai o thilpha bol in. Igam hi Pakai kingai thilpha bol sangin Pathen sumil hel a. Thilse bol mihem atam val tah le, igam a lungmon nan eidalha deu deu tauvin ahi. Pakai kingai in thilpha bol in, he nu le pa, nungah gollhang houbung mite ho. O khangdong, namel hoina hi Pakai kingai in lang, nahoina hi thilpha bol nan mang in. Chutile, nahoina thilpha bol nan naman chun, nalung amon napen tin, aphalam a lolhin napen tin, min phatna namu ding, mite ochat nachan ding ahi. Hallelujah. Melhoi jong mi jousen na ochat vanga, apolanga nui nui jeng, asung langa koimacha hetpeh louva kap kap jeng mi tamtah igam a aum e. Min la vel la o a ochat, ama la o, ama kiotcha mong mong lou, kidei mong mong lou, koi hetpeh louva, asunga lungkham atam atam e. 2002 chun, khanglai camp mun khat kachena a, o, apam a nungah li, gollhang khat, upa khat, le nupi khat atui khaina a pengthah ahi. Apam a Pathen thu ngai. Pathen thangvah in umhen lang. Hiche la pengthah nungah nu chun, aloiten thu kasei u kapoh nai le, apam a kona chu mi li in ahin tu uva, kakoma ahin pui u ahi. Kap pumpum a, ipi thu ham, damlou ham kati le hilou. Hoijapu na thusei, apam a kangai un kap pum in kihong, Pathen kom kabe, kaloinu hi. Che thei louva, kha kabe sa a chu kahin pui tho u ahi. He o, nathusei kei kalungthim a Pathen eihoupi. Nanu le napan chanu tahsan tah nanei a, houbung miten tahsan tah nakoi a, nang le nang nakivet le kideimo tah in khomang. Nang le nang kilhem lungmong nakigo, nakilhem lungmong jou pon. Nang le nang kisulungmong kigo, kisulungmong jou lou. Hiche ho kal a mi vangse umlou, ama le ama kilhem a, o, lungmonna kipeh um le lungmong lou. Apha a kikoi le apha a jong um thei lou. Koimacha hetpeh louva, apam a mi lah a nuinuina ding mai hol a, nuinuina ding mai sei tama, nuina kihol hol, asung kap kap jing, ama le ama kilhem ho, lungset amui nati chu, Pakai, hiche khu kei kahi kati e. Ale, beute, houbung mite, Pakai kingai in thilpha bol un. Mipi hon lamkai ho chunga thilpha bol un. Lamkai hon mipi ho chunga thilpha bol un. Lamkai hi mana mi kimopa hi he, evangelist hi mana kimopa hi he ka inkote ho. Evangelist hi jong leng ka engsetna ka gitlou le, hiche pa in kipana hoiya kilah di. Huhhingna chu manbei thilpeh, tonsot hin kemlou ahi. Nitin in khoa kipa jingna le, thanom tah, lhagao a kipa jing in kho manna dinga chun, ichonna ithilbol in eipeh diu ahi. Amen. Apenthah testimony ahoi ahoi. Anitin testimony la a la hilou tamtah igam a aum e. Nethei kasei dan hi. Penthah testimony athu a thupi jeng, ingai le thupi mama jeng. Anitin testimony ivet le lungdon um tahtah igam a aum e na. Pakai kingai in thilpha bol in. Mipi ho, houbung sunga jong Pakai natong un, Pakai kingai in thilpha bol un. Lamkai ho chunga thilpha bol un. Khatvei beh houbung staff ho ana kou un lang. Na in a kum khat sunga nute changpah poh chang le khatvei beh ana nehsah un lang. Nangho lamkai napan u hi houbung jong nasatah in eimachalpi uvin kahen. Kei jong kaphatchompi taona jal in kakipah e, lamkai ho pan u ati tang. Athanop imacha leu lou ding nang. Ahivanga nasatah lamkai ho nasuhat ding ahi. Eimite mong mong hi lamkai dinga hahsa nam kihi chu. Tahsa le lhagao hile lamkai kei kapoh ngap lou. Inam uva lamkai hi di. Hijong kahi pon, hijong kahi ngap pon. Ajeh chu min lamkai akija in society dangte, ei society lamkai jong kija lou te society ahi. Bijang ho naphat u le Pathen thangvah in um hen lang. Lamkai kitosot un. Lamkai masa nahi le, nang lamkai nangah tah le, tua bana po ho toson beh in pangin. Amen. Eimite houbung tamtah ven lamkai masa hi, angah phat phat le houin kai lou, opposition leader dana kikoi tama tam chu. Lamkai napan talou le, tua lamkai ho toson beh in pangin, hiche dinga chu Pathen eimang e tin gel lang, hapan in pangin kati chu. Amen. Pathen natoh ahi chu. Pathen thangvah in um hen na. Oi, lamkai kitosot umlou, kitosut ngen ngen. Akama sei le katosot e tin tin, adih tah ikhola le asut tho. Mi toh sut le koi hat di. Asut kei lou, asut luna aga apei kit nalai chu o. Mi toh isutna ipei le kon nom asah dam kiti. Isut lih mo mana hing ngen lamkai ho. Hoiya chairperson a jong. Lamkai chu ken kalhen hi chu. Alheng chu kei kahi ja. Hibanga kitosotna ka, ama hi la kate, ata. Akama sei le atoson them tah dan a kigel. Ahin dan ivel le asut lih mo mana hing. Hia chu lamkai tosot them in pang un. Lamkai lou nahi jongle. Khai, khangdong ho, nu le pa te chunga Pakai kingai in thilpha bol un, Pathen thangvah in um hen. Nu le pa te, inneipi, inneipu chunga thilpha bol o, Pathen natoh hi Pakai kingaiyin. Na inneipu chunga thilpha bol in, Pakai kingaiyin, na inneipi chunga thilpha bol in. Pate ho, question khat kahin koi e. Kaji kavo khai ti sese khotdom ute, kiti le vang chu. Kaji kavo khai ti sese pate khotdom ute kiti le, koi koi dom ngam de o. Hathouvin te, dop da jeng ute. Abang le tua idoh le, amel a iga vena, mi vo di mong mong a iginchat lou hon, ana vo jiu chu, nom ji lou chu, ana an dop teng ule. Henu nang kisan in ti dinga khu um jin tin na. Pate, Pakai kingaiyin, na inneipi chunga thilpha bol in. Tulai pate ho hi, mi ji mu le pahcha them chu hinu, Kimboi nu. Kade, nangpi na nungah lai sangin na hoi cheh cheh e. Na nal cheh cheh tin tin, mi ji amu le, na nal cheh cheh tin tin, ama ji amu le, nangpi ka vet vet na kichai de. Ivohpiu toh na kilou cheh cheh. Hia chu kihol le le chu na koma. Nute nung, mi ji nang pachat khoh ten ngailou, na ji kipachat ta. Gigin pa kade, nangpi na pha cheh cheh til chun. Atah tah nasei khat hai, ati chu. Nilah le sa sel khat an choh kit di chu. Na vangphat di chu. Nupa kinahna agenda masapen chu. Ka ginchat toh na bang mo val behseh ne, ka de. Ka ginchat toh na bang mo val. Nupa hi mi kichen masanga kimuto a kidei hi a. I kichen teng le kihe pan beh mai. Ahung kihetto lhon a le, ka ginchat toh na bang mo val. Ka de, ka ginchat toh na bang mo val jeng ati le, khat pa hung kile hin ka, hung kile hi kit in tin. Nang le chu la i chom nahi a, an ti le. Akidei laiya khen mo hel a um intin. Anu le apan chutoh na kichen pau pau le. Akhen mo hel a um intin. Akichen jouva pat na suhto mo hel a um kit. Atam atam. Ahile kasei peh chu, na inneipu nangin Pakai kingai lang inneipu chunga thilpha bol in, henu. Na inneipu pachatna ding lom a kipachat ta. Ja ding lom in kija in. Athununna ding lom in nung in. Nupa camp khat na kache le nupa khat kihe lhon a chu. Coat kai lhon a chu. Kei chu. Nasatah a amani masanga chu. Thutan thim tah dan a ka um. Na inneipi na jana a kati le, hoiya, hoiya pu eija da hai. Eija na le aneh neh da hai. Inneipi ka do, inneipun na lungset nam kati le, hoila ei lungset da hai. Ei lungset na le, en jong sona, ipi kho ta kinah pipi da hai. Na boina lhon ipi ham kati le, na oi pu kei ka inneipun ei lungset mong mong lou. A inneipu ka don nang, nangni boina iti na het nam kati le, oi ja pu. Phale sila inneipu kei a, eija mong mong poi ti. O, na boina lhon ka het ta chu. Tamtah sei ngai hi e, ngai lhon in lang sei chai tau te kati le hi nge ti chu. Inneipi, na ja dipa chu kija le chun, alungset dipa na lungset tante. Na lungset dinu chu kilungset le chun, aja ding nun nahin ja tante. Hiti chun bol u te o kati le. Apau chun oi ja pu. Nangin chomcha na sei le. Ati e, ati chu. A nangin lungset lou chu iti na ja ding. A nangin ja lou chu aman iti na lungset ding. Alungset dingin lungset le chun aja dingin na ja tante. Aja dingin ja le chun alungset dingin nan lungset tante kati chu. Amen. Mi ji imu le aja a kija. Eia imu le akheu a kikheu. Na, hithei lou chu kati. Mi ji mu le, o, khai, apha na pha, koima cha jin, nanga pa seise kha lou, nangin la tai mong mong lou, na pa vang imu le akam jong apha inte. Mi ji koma akam pha na pha, nemchal ngan. Nemchal ngan nahet uve. Nem a nem, chal a chal kasei. Mi ji dinga kam nem cheu, aji achate dinga, o, bad leader pu bang jing. Kasei nom pen chu Pakai kingaiyin na inneipu chunga thilpha bol in. Na hoi cheh cheh, na pha cheh cheh e tile chun, ama hung kipah cheh cheh. Ahivang kasei pen chu, inneipi vo ho o. Aji avo aji in government in tukum chun gold medal ni asansah e tin aja kha uvam? Letkhonoi in aji avo lhuh jeh in medal thum asang e ti kija kha lou chu na. Hello hana. Ji vo ja medal sang kahet kha lou. Aji vo jou kiti mi hat ahipon, ngailu tah a aji lungset tah a vo louva, demdoh jou mipa chu pasal thahat kati e. Hallelujah. Aji kivohsah jou kiti numei ching ahipon, na. Numei aji kivohsah tama tam ahi. Ahivang pate ho voh lou theilou group khat ma chu. Thimo, thimo. Mol na ne re tile. Na kingap chan in vo ta ti. Sei tete ho. Ka khut gu na ne re ti. Nin vo ta. Na kingap chan. Nin vo ta ngo. Ole, sopi neilou a nei gel ha. Hung ti kit le tina. Hiche ho khu voh nom ja kivoh lou pi a kithum doh u chu. Hiteng chu la khut thu na khet di. Ipi a na voh ham tile akithum thum ji a kavoh e. Thimo tile thip di. Alungdam phat le olchan nadei chu seile chun. Na kihoutoh thei thei hon chu. Na, min thip nge tile, iti kathip doh am? Ole kam neilou a nei gel hai. Nang sei, sei, sei di nei nei ha. Atile. Tamtah in, akihol doh. Hia chu inneipi, inneipu ja bol, Pakai kingaina inneipu chunga thilpha bol in. Inneipu, na inneipi chunga Pakai kingaina thilpha bol in. Memorial stone hoipen kiti hi, athi jou tengle, asan asang income chan geiya, lhansong kitung hi memorial stone hoipen ahipoi. Naji adam sungin lungset dingin lungset in lang, ja dingin kija in lang, nanu napa adam sungin achan ding lom, jen ding kijen in lang, ngailu ding kingailu in lang, ja ding kija in lang, athu ngai ding ngai in lang. O, nabolpeh thei dam sungin thilpha bolpeh le chun. Hichu chu memorial stone hoipen ahi. Hallelujah. Dam sunga kinana, kikhiu khiu, kisih sih. Athi jou tile, e nu, khatvei beh nin hou tang o. Hin hou tah bah le, na kichahna na jam, na thi kit di chu. Ilong na. Adam sungin, naji achan ding lom chansah in ngailutna. Pate. Khotona, dipthemna. Achan ding lom, naji adam sungin chansah in. Na inneipu dam sungin jana le, athu a ngaina le, jabolna, na le, kijen phatna. Pakai a kingaiyin na inneipu chunga thilpha bol in. Pathen natoh hi houbung neo jo insung hi ahung nop tengle insung len jo houbung chu revival hung ahi. Hallelujah. Nanu le napa, tuin kan Reverend Pun asei tan na, nu le pa chungchang seida tang ilang chu. Hijongle chate kasei nom pen chu, inu le pa dinga memorial stone hoi pen kiti, adam sunga jen ding lom jen in lang, ja ding lom jan lang, khoto ding khoton lang, ngailu ding ngailun lang, achan ding lom chansah in, chuchu inu le ipa ijabolna. Inu ipa dinga memorial stone, ngailut hetjingna songphu, mantam pen chu dam sunga kingailutna, Pakai kingai a thilpha kibolpeh tu chu ahi. Hallelujah. Hichun tunin insah in inlhang, inlhang in insah kati, nei ngaidam uvo, phat hung lhing tan. Baro makhai hung lhah le kei mong mong nei ve hih uvin, pung na ve ve jing uvin. Ka ngah di ta chu. Na mit hei uva chu ka het ta chu. Hijeh a chu tunin ka seinom pen u chu ahi bou, i gam hi. Revival hung lou i gam a kipana halna thah in natoh kitna dinga tahsan chate eiho mopohna ahi ti ka sei joh ahi. Nang mopohna ahi. Revival program tampi kimang hen lang, camp tampi, Christmas, New Year program tampi kimang jongle, i bol diu, i bol lou le, huhhingna chu man bei thilpeh ahi, i gam a revival um kitna ding hi, eihon i tohdoh diu ahi ti ka seinom ahi. Amen. Hiche na dinga chun Pakai kingai in thilpha bol in. Na haona hi avaichate panpinan mang in, Pathen thangvah in hen. Na damna hi adamlou te jepnan mang in, Pathen loupina di hen. Na hoina hi ahoilou te jepnan mang in. Na hatna hi hatlou te jepnan mang in, panpinan mang in. Na chihna hi angol te panpinan mang in lang. Na bol theina bolmo te panpinan mang le chun, hichu chu Pathen natoh ahi, Pathen thangvah in hen. Tulai vet le, lamkai jong, lamkai ho langa themkhat kan ha sei jep in, ana ngaikhel hih uvin lang. I gam a houna tong ho jong, genthei, Pathen lungset tulai vang, houna tong a genthei jong um tapoi. Ei gam a houna tong a lungset um chu ipi ham itile, houbung mi tamtah in, Pathen natong chu agenthei ding mong ahi. Pathen natong chu agenthei ding mong. Genthei tah a um ahile, chu jong Pathen na katong e tia khotdoh hi a khu, tiloi dimset kit. Nomsa diuva hung lhai kit na le, kate, tulai Pathen natong ho jong nom nasa ve, ti kit. Nang khanga Pathen lhacha natong hon, nang jal a nom asah le Pathen thangvah in um hen. Kei kakipah ji chu, kum 25 Pathen na i gam a katoh a, kaloipa khat in toh in tin, He o, eiho program lah tabang hi America, Korea gam a lah hi leu hen. O, kalah lah aman tam pen, anom penpen ichan diu ahitai. Loite kha Korea che ho khat asei. Kati, eimi a pen kha hi vangset um e ti chu. Ken kasei chu eimi a pen kha hi vangpha kakisai. Kum 25 Pathen na kitong ta. In jong kinei lou ahivanga Pathen loupina dinga Pakai jal in kagenthei jong kati nom poi. Ken kasei pen vang chu, Pathen phasah phat le kanei thotho ding ahi. Kanei lou jongle, leiset chunga kei a dinga, henge Pakai natoh dinga pansat dinga ngaichat um thu bou ahi. Amavang, um hih jongle Pathen na katoh mo lou ding ahi. Sasa dimset nai kati chu. Hilou na, in bhara cheng ding min mi hibang ahol lai a. Aboi nai sai poi. Pathen jal a, tukum a katao Pakai. Nei chaisah lou kakipah ding tukum in neo kasah chu. Nei chaisah lou le kalhase ponte kakipah e Pakai, nei pui dan dan a um ding kahi. Kei in nei lou jeh a, kangaichat chu kei sangin nangin nahe nai. Akhoh pen a kaji kachate kalungset thu bou ahi. Mi in a kisuchih cheh a um diu kagel ji le, kiphalam tah a mi in a chen chen jong chu anop louna chu um tho nai. Ahivang kasei pen chu, ka inkote, mi abang lou Pathen natoh agenthei ding mong ti ve ta. Agenthei ding mong a, natong ho chun thi chan geiya tong dinga, hahsat thoh dinga kiphal ahive, Pathen thangvah in na. Ahivangin, Pathen natoh agenthei ding mong e ta, nomsa thei ding dinmun a um lai, nangin nasugenthei gun kei a ahile, apap napu ding chu. Hilou ham na. Pathen lungset in, Baptist ho tiu tina, kei jong Baptist ho kahin. KCC a kache tina, nangho Christian ho nahi ve kati. Nangho Christian ho, keiho Baptist ho kati dan hile. Pathen lungset in KBC kiti mai le, eimi lah a dinga, houbung atam jep loi chu hung hita. Baptist houbung lah a kakipana khat chu. Mun jouse tulai, tulang bon hi themkhat hung lelhah suh kit ham kahepon. Phat masang le 90 le 2000 kikah lang chun. Houbung a iche le nom a nom chu Pathen jal a. Hospitality. Houbung neocha khat, lhomcha khat khun guest house kitup tahtah nei ve ta. Ijat ham khat a le Pathen lungsetna Baptist houbung lah a jong eimi lah a na, mi phajou hih jongle Baptist houbung lah a jong kavet le Pathen jal a kipapi um tahtah ijat ham khat chu kachena a kamun. Hou lhacha, itile Pathen lhacha ho hi kipasah jou dem tia gelkhoh tahtah tule igam a officer tampi jong kisem in. Chuteng le Pathen jal a igam a hou lhacha gelkhoh houbung tamtah le nei le nga lama kineppi um tahtah igam a mi pengthah, minu mipa, mahajon ahiloule miching mithem tampi igam a nei tauvin Pathen thangvah in um hen lang na. Ahile kaga sei pen chu mun tamtah ivet le hou lhacha agenthei ding mong e tia tuchan geiya koi nalai minu mipa pengthah kahitai ti jou nunga jong hiche Pakai kingai thilpha bol ding kiti alunga kon nailou mi tamtah jong imu teng le, i Christian hinkho igam u hi kipana kiti, halna kiti, tunin inatoh a kona imu diu ahi ti geldoh thah kanom e, Pathen thangvah in um hen na. Hia chu huhhing chate Pakai kingaiyin thilpha bol. Achainan, tu hi nang le kei phat ahi ti chu ahin geldoh kit u. Tu hi nang le kei phat ahi. Mosi te ho phat ahi tapon, Abraham te phat ahi tapon tu hi, Daniel te phat ahi tapon, Mary phat jong ahi tapon, Esther phat jong ahi tapon, tu hi Timothy phat hilou, Joseph phat hilou, tu hi Helun phat. Kei phat na katoh ding katoh lou le, koimachan eitohpeh lou ding ahi. Amen. Nang phat na natoh ding natoh lou le, nom lang dang chun nang phat hung kichai intin, abana ho phat ahin peh kit ding ahi. Amen. Paul te phat kichai ta, solchah te khang kichai ta, themgao te che chai ta. Nale? Henge, tu hi atahsan cha nang le kei phat ahi ti sumil hih in. Na insunga na tehpi chunga Pakai kingaiyin thilpha bol in. Na mounu chunga Pakai kingaiyin thilpha bol in. Na hatmo nalai tah jong chu Pathen loupi suhlangna dingin mangin. Na mitmo le na lhahsamna lai tah jong chun hiche lai tah hi Pakai belnan mangin lang. Na lhahsamna lai tah chun Pathen suhloupi ding gon. Hiche lai tah chu Pakai pansah in ti jong kasei nom ahi. Nungah nahel a anop lou jeh a ipi dinga nakikhai lih got? Gollhang ho. Nungah hel a anop lou jeh a kakikhai lih. Min eideimo na kah a kikhai lih kit chu tongmo behseh jeng a chu o sopite ho. Eideimo na kah a kikhai lih le iti le kicheng ding ta o. Idongmapan eikikhenpi mana, o, akichai kahitai, tia kikhai lih ding got jeng vang chu boi um thou ve. Exam a fail jeh a dendrite hop ho toh ki-eh bah chet. Exam na fail jeh a dendrite na hop le iti le na pass it ding hi ong. Pathen chate, Pakai kingai utin thilpha bol ute. Tu hi nang le kei phat ahi. Nang phat na natoh lou le koiman nang le kei toh ding tohpeh lou ding ti gel utin. I insunga, houbung sunga, insah inlhanga. Chuteng le, hoilai mun, office muna, sikul college muna, bazar a na business bolna, le in mun a na panlahna, houbung a na panlahna, bazar hen lang, hospital hen lang, sikul college hen lang, private company kahepoi, government natohna kahepoi, i umna mun jouse Pakai kingai a thilpha bol, tahsan cha minu mipa, nungah gollhang hi dingin, Pakai mina ikitilkhou nau Pathen in thu ibonchauva din, phatthei eiboh peh tauhen.